Hámmege sálem, doslar, búgin sizler menen jańadan da sálemlesip qoy, Alyosh. Hámmege sálem. Rasul, sen de sálemles. Hámmege sálem, búgin Rasul. Yaqshı. Aha. Mınanı soǵamız, mına jaqqa shıǵıp tursa. Aha, aha. Uy, zombi ketip qalar. Vay. Uy, endi qalamız, ey, dalaǵa shıǵamız, júr. Zombiler. A, sandıq soǵaman, toqtap turıń, ketip qalma. Ashıw ot pa? Házir dalaǵa shıǵamız ǵo. Aha, aha. Qılısh alıp júriń. Es, aldım. Júr, kettik. Bolıń, bolıń. Qılısh. Qoyma. Shıq, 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 shıq. Bir. Shıq, shıq. Bolsa. Yaqshı. Kettik, júr, shıq, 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 shıq. Rasul, ol keyninen shıǵaman deydi. Bol, qapını jap. Endi men bolsam ózińe. Bol. Jiberge atır. Iyt. Hesh kim kele almaydı. Kele almaydı. Duzaqqa túskende óldiremiz. Oy. Tún boldı. Zombiler shıǵadı endi. Wow. Kim urdı? Wow. Kim urdı? Birew urıp atır. Herobrine ba? Kim bolsa da tawaman. Qılıshıń bar ma, Alyosh? Awa. Rasul, seniń ne? Yaq. Soǵıp al. Joq. Skelet. Bastırıp atır. Oy, qasımda ekenseń ǵoy. Bas. Kettik, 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 kettik. Keldim men. Berman kel sen. Anıń shıǵarıp jiberemen, berman kel. Ur, óltir. Iyt saqlap alamız. Iyt. Kimdiki boladı? Mende bar. Meniki boladı. Berman kel, berman. Shıqsa. Vay, ketip qaldı. Boysınbay qaldı. Úydiń jatpan ba? Úyde bir kósh bar shıǵar. Asıp kóreyin. Kór. Alıp qaytaman. Bar, kór, tez kór, bar. Oy, bir ózim qaldım. Uzaqqa birew tússe, óltiremen. Oy, ólemen. Ya, bola qoyıń, ew. Házir ólip qalaman. Shıǵıń, shıǵıń, shıǵıń. Trevorga. Shıqtıń ba? Awa. Ya, awzı basıń sıpırsań ǵoy, nan bolıp atır. Iyt saqlap alıwımız kerek edi. A, ne, uslap júr, iyt bershi dep. Qılıshıńız bar ma hámmeńizde? Awa. Boldı. Men ózim soǵıp alaman. Dushpanlardı keltirmeymiz dep. Ey, birew attı ǵo. Awa, meni. Jan jaqqa qara, qara. Birew kelip qalmasın. Skelet pa, ya? Ha, órgeshek. Ózimdiki hesh kimge uslатпayman. Oy. Okey. Nos boladı. Iytti, oy, súyek kerek bolıp turǵan qayaqta bar? What? Yaq. Herobrine. O? O, toqta. Ne, ne qıldı ya? Qayda? Ya, Alyosh. Aw, Rasul. Ne qıldı? Qaydem? Herobrine bar dedim. Herobrine júripti. Ne qıldı? Uy, uy. E, boldı, úyge kirge. Kettik. Kir, kir, kir. Sanap almasam bolmaydı bular. Bol. Kirdi ma? Kirdik. Joq. Boldı. Endi tak, neler tawdıńız? Tıń. Tak, 18 blok tawıp aldım. Qapılardan tawıp aldım. Tak, boldı. Kimde pesh bar? Ey, mende de. Bar edi ǵoy endi. Pesh isley alaman. Oh, isledim, pesh isledim. E, gósh jep tasladıń sen. Awa. Mına jaqta saldap isley qoymaydı. Maǵan islep aladı. Ey. Boldı, sizler menen videonı tawısamız. Xayırlasıp qoy. Alosh. Xayır. Xayır. Rasul, sen de. Yaqshı.